Protegga il nostro popolo in cammino, la tenerezza Deo, tuo vero amore. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Miserere nobis. Abens omnem virtutem. Miserere nobis. Omnia bona operans et omnia prospicens. Miserere nobis. Ornans cielos stabilis et securus. Miserere nobis. Spiritus veritatis omnia suggerens et distribuens. Miserere nobis. Spiritus sapiense et intellectus. Miserere nobis. Spiritus consilii, fortitudis, scienze et pietatis. Miserere nobis. Spiritus timoris domini et prudentia. Miserere nobis. Spiritus quo inspirante locutis unct sancti Dei homines. Miserere nobis. Que ventura annuncias. Miserere nobis. Donum et promisso patris. Miserere nobis. Spiritus sancte paraclite arguens mundum. Miserere nobis. Spiritus in quo demonia eiuciuntur. Miserere nobis. Spiritus ex quo renascimur. Miserere nobis. Spiritus per quem caitas Dei diffusa est in cordibus nostris. Miserere nobis. Spiritus adoptionis filiorum Dei. Miserere nobis. Spiritus grazie et misericordie. Miserere nobis. Spiritus adjuvans infirmitatem nostram et reddens testimonium Spiritui nostru. Quod simus fili Dei. Miserere nobis. Spiritus suavis benigne super mei dulcis. Miserere nobis. Spiritus pignus ereditatis nostre deducens nos in terram rectam. Miserere nobis. Spiritus principalis vivificans et confortans. Miserere nobis. Spiritus salutis iudici et gaudi. Miserere nobis. Spiritus fidei pacis et ardoris. Miserere nobis. Spiritus humiltatis caritatis et castitatis. Miserere nobis. Spiritus beninitatis bonitatis longanimitatis ac mansetudinis. Miserere nobis. Spiritus lenitatis veritatis unitatis ac consolationis. Miserere nobis. Spiritus compunctionis, promissionis, renovationis ac santificationis. Miserere nobis. Spiritus vite, pacientie, continentie ac modestie. Miserere nobis. Spiritus omnium graziarum. Miserere nobis. Propitius esto. Parce nobis ante spiritus. Propitius esto. Exaudi nos, sante spiritus. A spiritu erroris. Libera nos, spiritus dei vivi. A spiritu immundo. Libera nos, spiritus dei vivi. Ab omni obstinazione et desperazione. Libera nos, spiritus dei vivi. Ab omni presunzione et veritatis contradiczione. Libera nos, spiritus dei vivi. Ab omni malizia et prava consuetudine. Libera nos, spiritus dei vivi. Ab invidia fraterne caritatis Libera nos spiritus dei vivi A finali in penitencia Libera nos spiritus dei vivi Per eternam a padre et figlio processionem tuam Libera nos spiritus dei vivi Per invisibile unctionem tuam Libera nos spiritus dei vivi Per omnem graziarum plenitudinem Qua Virgine e Mariam semper possedisti Libera nos spiritus dei vivi Per superfluentem sanctitatis abissum Qua concepcioni verbi matrem Dei inundare fecisti Libera nos spiritus dei vivi Per sanctam in battismo Christi apparitionem tuam Libera nos spiritus dei vivi Per salutarem super apostolos adventum tuum Libera nos spiritus dei vivi Per ineffabile em bonitatem tuam Quae ecclesiam governans, concilias presides, martires corroboras Doctores illuminas, religiones instituis Libera nos spiritus dei vivi Peccatores Te rogamos audinos Ut in spiritu ambluemus et desideria carnis Non adempleamus Te rogamos audinos Ut ten unquam contristemus Te rogamos audinos Ut omnes ecclesiasticos ordines in sancta religione et vero splitu conservare digneris Te rogamos audinos Ut cuncto popolo cristiano cor unum et animam unam donare digneris Te rogamos audinos Ut virtutem omnium complementum nobis donare digneris Te rogamos audinos Ut nos ex audire digneris Te rogamos audinos Spiritus dei Te rogamos audinos Agnus dei Qui tolis peccata mundi Effunde in nos Santum spiritum Agnus dei Qui tolis peccata mundi Emitte in nos Promissus Patris spiritum Agnus dei Qui tolis peccata mundim Da nobis spiritum bonum Spiritus Domini de Plevice Orbem Terrarum Et hoc Quod continent omnia Centiam Abert vocis Oremus Ad sit nobis Quesumus Domine Virtus spiritus sancti Quet corda nostra Clementer expurget Et abomnibus tue atur adversis Per dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum Quitecum vivit eteregna In unitate ius Dem spiritus sancti Deus Per omnia Secula Secularum Amen Ave Maris Stella Ave Maris Stella Dei Mater Alma Atque Semper Virgo Felix Celiporta Summens illudave Gabrielis Ore Funda nos in pace Mutans evenomen Solve Solve Vincla Reis Profer Lumen Cecis Mala Nostra Pelle Bona Cuncta Posce Monstra Tesse Matrem Sumat Per te Preces Qui Pronobis Natus Tulit Esse Tuus Virgo Singularis Inter Omnes Mitis Nos Culpis Solutos Mites Facet Castos Vitam Presta Puram Iter Paratutum Ut Videntes Iesum Semper Colletemur Sit Laus Deo Patri Summo Cristo Decus Spiritui Sancto Tribus Honor Unus Amen Kyrie Eleison Kyrie Eleison Christe Eleison Kyrie Eleison Kyrie Eleison Iesu Audinos Iesu Exaudinos Iesu Exaudinos Pater Decilis Deus Misere Renobis Fili Redemptur Mondi Deus Misere Renobis Spiritus Sancte Deus Misere Renobis Sancta Trintas Unus Deus Misere Renobis Iesu Fili Dei Vivi Misere Renobis Iesu Splendor Patris Misere Renobis Iesu Candor Lucis Eterne Misere Renobis Iesu Rex Glorie Misere Renobis Iesu Sol Justizie Misere Renobis Iesu Fili Marie Virginis Misere Renobis Iesu Amabilis Misere Renobis Iesu Admirabilis Misere Renobis Iesu Deus Fortis Misere Renobis Iesu Pater Futuri Seculi Misere Renobis Iesu Magni Consili Angele Misere Renobis Iesu Potentissime Misere Renobis Iesu Pazientissime Misere Renobis Iesu Obedientissime Misere Renobis Iesu Amitis Etumilis Scorde Misere Renobis Iesu Amator Castitatis Misere Renobis Iesu Amator Noster Misere Renobis Iesu Deus Pacis Misere Renobis Iesu Auctor Vite Misere Renobis Iesu Exemplar Virtutum Misere Renobis Iesu Zelator Animarum Misere Renobis Iesu Deus Noster Misere Renobis Iesu Refugium Nostrum Misere Renobis Iesu Pater Pauperum Misere Renobis Iesu Tesaure Fidelium Misere Renobis Iesu Bone Pastor Misere Renobis Iesu Lux Vera Misere Renobis Iesu Sapiens Eterna Misere Renobis Iesu Bonitas Infinita Misere Renobis Iesu Via Et Vita Nostra Misere Renobis Iesu Gaudium Angelorum Misere Renobis Iesu Corona Sanctor Misere Renobis Propitius Estu Parcene Parcene Nobis Iesu Propitius Estu Exaudi Nos Iesu Abomni Malo Libera Nos Iesu Abomni Peccato Libera Nos Iesu Abira Tua Libera Nos Iesu Ab Insidis Diaboli Libera Nos Iesu A spiritus Formigazionis Libera Nos Iesu A morte Perpetua Libera Nos Iesu A neglecto Inspirationum Tuorum Libera Nos Iesu Per Misterium Sancta Incarnationis Tue Libera Nos Iesu Per Nativitatem Tuam Libera Nos Iesu Per Infantiam Tuam Libera Nos Iesu Per Divinissimam Vitam Tuam Libera Nos Iesu Per Labores Tuos Libera Nos Iesu Per Agoniam Et Passionem Tuam Libera Nos Iesu Per Crucem Et Deledictionem Tuam Libera Nos Iesu Per Langores Tuos Libera Nos Iesu Per Mortem Et Sepulturam Tuam Libera Nos Iesu Per Resurrectionem Tuam Libera Nos Iesu Per Ascensionem Tuam Libera Nos Iesu Per Sanctissime Eucaristie Institutionem Tuam Libera Nos Iesu Per Gaudia Tua Libera Nos Iesu Per Gloriam Tuam Libera Nos Iesu Agnus Dei Quittolis Peccata Mundi Parce Nobis Domine Agnus Dei Quittolis Peccata Mundi Miserere Nobis Domine Oremus Domine Iesu Christe Quid Ixisti Petite Et Accipietis Querite Et Invenetis Pulsate Et Aperiet Ur Vobis Quesumus Da Nobis Penitentibus Divinissimi Tue Amoris Affectum Ut Tetoto Corde Ore Et Opre Didigamus Et A Tua Nunquam Laudem Cessemus Sancti Nominis Tui Domine Timorem Pariter Et Amorem Fac Nossa Bere Perpetum Quia Nunquam Tua Gobernazione Destituis Quos Insoliditate Tue Directione Instituis Quivivis Et Regnias In Secula Secularum Amen O Iesu Vivens In Maria O Iesu Vivens In Maria Veni Et Vive In Famulis Tuis In Spiritu Sanctitatis Tue In Plenitudine Virtutis Tue In Perfezione Viarum Tuorum In Veritate Virtutum Tuorum In Comunione Misteriorum Tuorum Dominare Omni Adverse Potestati In Spirito Tuo Ad Gloriam Patris Amen Da L'Imitazione Di Cristo Chi segue me non cammina nelle tenebre dice il Signore Sono parole di Cristo le quali ci esortano ad imitare la sua vita e la sua condotta se vogliamo essere veramente illuminati e liberati da ogni cecità interiore dunque la nostra massima preoccupazione sia quella di meditare sulla vita di Gesù Cristo Già l'insegnamento di Cristo è eccellente e supera quello di tutti i santi e chi fosse forte nello spirito vi troverebbe una manna nascosta ma accade che molta gente trae un ben scarso desiderio del Vangelo dall'averlo anche più volte ascoltato perché è priva del senso di Cristo Invece chi vuole comprendere pienamente e gustare le parole di Cristo deve fare in modo che tutta la sua vita si modelli su Cristo Che ti serve saper discutere profondamente della Trinità se non sei umile e perciò alla Trinità tu dispiaci? In vero non sono le profonde dissertazioni che fanno santo e giusto l'uomo ma è la vita virtuosa che lo rende caro a Dio Preferisco sentire nel cuore la compunzione che saperla definire Senza l'amore per Dio e senza la sua grazia a che ti gioverebbe una conoscenza esteriore di tutta la Bibbia e delle dottrine di tutti i filosofi? Vanità delle vanità Tutto è vanità fuorché amare Dio e servire Lui solo Questa è la massima sapienza tendere ai regni celesti disprezzando questo mondo Vanità è dunque ricercare le ricchezze destinate a finire e porre in esse le nostre speranze Vanità è pure ambire agli onori e montare in alta condizione Vanità è seguire desideri carnali e aspirare a cose per le quali si debba poi essere gravemente puniti Vanità è aspirare a vivere a lungo e darsi poco pensiero di vivere bene Vanità è occuparsi soltanto della vita presente e non guardare fin d'ora al futuro Vanità è amare ciò che passa con tutta rapidità e non affrettarsi là dove dura eterna gioia Ricordati spesso di quel proverbio non si sazia l'occhio di guardare né mai l'orecchio è sazio di udire Fa dunque che il tuo cuore sia distolto dall'amore delle cose visibili di qua giù e che tu sia portato verso le cose di lassù che non vediamo Già che chi va dietro ai propri sensi macchia la propria coscienza e perde la grazia di Dio In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti Amen Grazie